Risibí e kordial saludo di bo amigo Boyce riba e djamas sinku di ougùstus aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bosnan na unda ku bosan ta rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djamas sinku di ougùstus. E título ta Krusando Laman Kòrá. Nos ta lesa Éksodo diestres diesshete i dieskuater diesdos, kon Dios a guia e israelitanan ora nan a sali for di Egipto i kiko a sosodé despues. E ta bisa, Awor a sosodé ora ku Fárao a laga e pueblo bai, Dios no a hiba nan pa e kaminda di e tera di filisteonan, ounke ku esei tabata keda serka, pasobra Dios a bisa pa e pueblo no kambia di idea ora nan mira guera i nan bai Egipto bèk. No ta esaki ta e palabra ku nos a papia ku boso na Egipto, bisando, Laga nos na pas i laga nos sirbi e egipsionan? Pasobra mihó nos sirbi e egipsionan ku muri den desierto. Siguiendo Dios su instrukshon na Moises, e israelitanan a bandoná Egipto komo un ehérsito bon organisá. E término hebreo tsaba Makane ta duna testimonio di e deskripshon ei, esta, ehérsito, divishon, kampamentu i anfitrion. Éxodo seis, bintiseis, tambe shete, sero, shete, kuater, diesdos, diesshete i kuarenta i un, sinkuenta i un, tambe dieskuater, diesnuebe i binti, i tin ku kompar'é ku Éxodo diestres, diesocho. Nan tabata dividí den unidat i a marcha manera un ehérsito. Despues Bilam a mira for di e seru di Moab, el a mira e tribunan di Israel den nan kampamentu. Númeronan bintikuater, dos. Mientrastantu, Moises a bai ku e restunan di Jozef, Éksodo diestres, diesnuebe. Esaki ta un detaye masha importante den e teksto, i e ta revelá kumplimentu di e fe di Jozef den e promesanan di Dios. Nunka Jozef no a pèrdè e tera primintí for di bista, apesar ku e tabata biba den splendor i privilegionan di Egipto. El a pidi pa hiba su restunan na e tera di Kanaan. Génesis sinkuenta, bintikuater ku bintisinku. E tabatin fe ku Señor sigur lo a bishitá Israel na Egipto i trese nan na e tera manera el a hura. Hebreo diesun, bintidos. Na Israel su yegada na Kanaan, nan a dera Jozef su restunan na Sikem. Josué bintikuater, 32. E pilar di nubia i e pilar di kandela tabata señalnan visibel di e presensia di Dios meimei di su pueblo. Señor tabata biba einan i tabata papia tambe for di e nubia, Éksodo dieskuater, bintikuater, Númeronan diesdos, sinku i seis. Miéntras tantu, Fárao ta revelá e motibu berdadero di su kurason, E no ta kombertí i nunka el a arepentí realmente. Su petishon na Dios pa bendishon'é tabata un farsa, kisas un engaño di su propio kurason. El a reuní su ehérsito i a bai tras di nan esklabonan ku a skapa. I totalmente siegá pa piká e hòmber aki tabata realmente. Ora e pueblo a mira e ehérsito di Fárao ta bin, nan a papia palabranan i a ekspresá sentimentu ku nan lo a ripití mas ku un biaha. Akaso no tabatin graf na Egipto? Nos mester a bai ku bo pa nos muri den desierto? Pakiko bo a hasi asina ku nos? Pakiko bo a saka nos for di Egipto? Éksodo dieskuater diesun. Ke men, despues di a mira manifestashonnan asina dramátiko di e poder di Dios ku a inkluí salbashon di nan propio yun hòmbernan primogénito, ainda e pueblo tabata demostrá un falta di fe asombroso. Pensa riba e último biaha ku bo a enfrentá un situashon teribel. Kiko tabata bo promé reakshon? Fe den Dios òf falta di fe? Ki lès bo mester a siña for di e situashon ei ku por yuda bo siguiente biaha ku un otro presentá i e lo bin? Amèn, amèn, rumannan. Esaki ta e lès di djamars sinku di ougùstùs, Krusando Laman Kòrá. Danki ku bo tune ku nos por a studia e lès aki tambe huntu. M'a kaba di hasi parti di mi, mi ta mira ku abo tambe ta hasi di bo awor, sali afó i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero si tin kos stroba bo ku bo no por sali, semper m'a pidi bo pa bo share. I mañana mañana nos ta sigui, nos ta sigui mesun jeitu di tur dia i keda di chun, kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada menos awor. Despedí for di bosnan awor i te mañan, ku Dios su poder.